Yosua faza 1 ayati 1 irugi 9, ubaso ayati 2, ayati 3, ayati 6 irugi 9. Imane, "No mate genonigu Moze andrö, ba labu sa'ae ötö Yoridano andrö ya'ugö ba banuagu andrö fefu. Misaŵa danö andrö nibe'egu khöra ba ndraono Gizera'eli andrö. Dozi nahia nihundragi dahemi, ba no ube'e khömi, itörö niŵa'ögu khö Moze. I'otarai danö si mate ba Hili Libano andrö, numalö ba nidanö sebua andrö Farati, tanö ba ndraono Kheti andrö ma fefu, ba irugi ba nasi sebua andrö, mafi ba gaekhula luo ba tanömi dania. Lö sabe'e moroi khöu götö wa'anau nosou, si mane fanologu Moze, si manö göi wanologu ya'ugö, lö ubödado ba lö farendo khöu. Ya'abölö ndra'ugö, abe'e'ö dödöu, öfou sa'ae dania tanö ba niha andre, danö nifabu'ugu fahölusa khö ndra tuara, ba wame'e khöra, ha fa'abölö ndra'ugö, ba fa'abe'e dödöu, ba wamaigi folo'oroisa andrö fefu niŵa'ö genonigu Moze andrö khöu. Böi hole'ö ndra'ugö he ba gabölö, ba he ba gabera, ena'ö mofozu wolomö gofu heza möi'ö. Böi aefa-aefa ba wawau nösi zura goroisa andrö, ba öfatoutou tödöu bongi ma'ökhö, ena'ö alui wolo'ö fefu hadia ia nitanö ba zura andrö, ba sökhi lualua wolomö, ba falukha'ö zalökhö. Tenga no uŵa'ö khöu, ya'abölö ndra'ugö, ya'abe'e dödöu, böi ata'u ndra'ugö, ba böi mangiwa dödöu, me si fao-fao khöu Yehowa Lowalangiu, gofu heza ösaŵa. U'owai ami fefu, Shalom! Ira ama ina talifusö, ba ginötö so ya'ita andre, ato niha mangarö-ngarö. Me owulo ndra'aga ba sinode, fefu jemaat mangarö-mangarö, so zanguma'ö, "Ai, ami lama seno alö," zanguma'ö, "Epa, bekhöma laifu masker andrö." Ah, oi so mazönö zangarö-ngarö. Padahal masker talafu mahal, eh? Nilai damana 2000, ya kan? Bekhöma masker andrö. Hanya nasa, na so bantuan, mibekhöma. Karena na bekhö dapur mena, ba dozi kita 100.000 zamosa. Habara itahe. Ta'oguna'ö ngahemolu mamökhö. Aho. Ayo kita. Artinya fefu mengalami kesulitan. Tetapi ba zi bongi andre fasugi khöda, wa pasti so gamaehuta niha si lö ta'ofi Lowalangi, ba niha si lö ta'ofi Lowalangi. Amin. Yakin Bapak Ibu kan? Sambua keyakinangu samösa si dunia umane, lakan göna ita tu corona. Dan mulai bisa mati Bapak Ibu. Jadi, ba ufake si dunia, tenga börö waktu cegah corona. Menurut kau, tunduk dodok pemerintah, apa ya? So tölu zi so ba wa'auri niha. Tubuh, jiwa, roh. Mane khöda, sehat rohani, pasti sehat jiwa dan sehat tubuhnya. Amin. Amin. Nah, andrö so wamatigu si manö. Andrö na ufake sebenarnya karena taat saja. Börö ufewisa deh, wala duha-duha. Terbukti, dokter, so tangani pasien. No wala duha, yo taihogö, irugi gahe. Lasemprot ira masa. Ba na mate. Ya, jadi tajago ya da'ö, na böi göna ita si mane, lö sa göna ita hagi na tabe kake da'ö. Jadi, kalau kesehatan kan tunduk kepada pemerintah. Tapi di atas semuanya, so Zo'aya, so Zohorogö. Ya, ya tahu. Imane tuho kan? Bahwa nitörö, ba wanema amabu'ula li Lowalangi. Na posisi ba daroma Lowalangi, lö pernah iŵa'ö khöda Lowalangi. Ya'ami dania ba wofökhö-fökhö manö. Ya'ami cuma hetalu si falukha fa'anumana, andrö fi 2020. No, pernah ukhonakö khöda? Lö. Hadia gamabu'ulania khöda, ofeta ba zoguna na. Imane ba zura Yohane faza 10 ayat 10. Lau baso khöda khöda, imane, lö möi zanagö na tenga ba wanagö, ba wamunu, ba wamakiko. Ba da'ö möi ndra'o, da'ö Yesu zanguma'ö. Ena'ö so khöra wa'auri, ba ena'ö ufahöna khöra hadia ia andrö. Ena'ö so khöra wa'auri, supaya mereka beroleh hidup dan hidup dalam segala kelimpahan. Andrö möi Yesu ba gulidanö, ena'ö falukha ita wa'auri, ba ena'ö göi fahöna khöda gofu hadia ia, termasuk ngawalö zoguna. Ba hewisa döigu pendeta, no mate bali, mana lö tola sa'ae membangun ndra'odo. Hewisa döigu fesindro bangunan andre, no lowo ndrasi. No halö gara. Hewisa ba tola utouga, no mate bali. Upakakö ne, no mate bali, no mate Zo'aya. No Wena so ni'ada ösa göi. Lö hadia si manga si no mate ita. Tenga lane no mate sa'ae. No mate ita sa'ae lane mate lö kan. Tenga sedia ta fa'anani lawö sa'ae. Ira ama ina talifusö, sindruhu sa da'ö. No oi, tobali, ba'a-ba'a taŵa'ö. Tetapi Tuhan tidak pernah kekurangan cara ba wamahowu'ö dozi sabaria. Iŵa'ö ba zura, tetap fasugi-sugi khöda bisa. Zura Zinunö 34 ayat 11. Ba nono zingo amböga ba olofo. Hafal Bapak Ibu. Ba ba zangalui Yehowa, ba lö ambö gofu hadia. Ba zangalui Yehowa, ba zi möi PA, ba zi möi ba gosali, ba zangadö-ngadö, ba zanuno-nuno Lowalangi, lö ambö gofu hadia. Amen, talifusö. Si manö göi ba inötö zaman Yosua, no mate Moze. Imane Lowalangi khö Yosua, "Ötö ya'ia. Ohe mbanuagu Yosua, ena'ö tola mikhamö danö nifabu'ugu khömi. Si fahönö susu ba wewan." Ita tobali Yosua, kira-kira barani ita malö? Pasti lö barani, hadia börö. Moze samösa si falukha bawa khö Zo'aya. Lö niha si falukha bawa khö Zo'aya baero Moze. Falukha bawa ira Zo'aya, fahuo-huo ira Zo'aya, tapi gagal zui sa'atö ba danö lawa. Lö möi nirugi Moze danö Gana'ana. Mate ia ba danö lawa. Tapi ena'ö Yosua si fafakha Moze harus ipimpin ndraono Gizera'eli numalö ba danö amabu'ula li andrö. Aoha manö khö Yosua imane, "Lau ya Lowalangi, siap." Tatu mungkin si mane ita di mangere, "Ih, hadia tola dania ndra'o andre, hadia tola dunia aku dania sakabe'u." Ba khö Moze, hadia gamuata ndraono Gizera'eli? No nasa be khöra roti mana. Ya, pada dua. Oh, ba ami sa bawa pre. Tödö-tödöra göra bawa pre ba danö Miserai. No zui falukha ira nagole, no falukha ira mana, labe'e ira nagole nasa, labe'e ira wofu. Ba faso-so-so manö nasa ira. Tapi Yosua harus siap memimpin banua Lowalangi andrö. Nah, hadia mene-mene Zo'aya khö Yosua ena'ö tola berhasil ia, tenga si mane Moze. Tola i'ohe mbanua-Nia andre, larugi danö amabu'ula li Lowalangi. Si föföna. Hambaku Musa telah mati, sebab itu bersiaplah sekarang. Ia da'a. Tenga mahemolu. Bersiaplah sekarang. Seberangilah sungai Yordan ini, engkau dan seluruh bangsa ini. Si föföna sibai mesti melangkah. Lö pernah falukha ita gamabu'ula Lowalangi, na no talau mörö-mörö. He lö abamu, mane khöda ba nono zingo amböga ba olofo, ba sangatofu Yehowa, ba sangoloi Yehowa, lö ambö gofu hadia ia. Tetapi na talau bobo-bobo saja, mörö-mörö manö halöŵöda, awena mosu ita bözi fulu, awena dania möi ita ba danö fabözi felezara. Owaga, lö alua janji Tuhan. Mesti melangkah. Seberangilah sekarang, tenga mahemolu. Ba da moalu berapa minggu, dania abe korban kuare, ba minta berkowi. Maka sudah beliau ke ginötö sa'ae. Iŵa'ö mahemolu ya, Ibu. Asese na bagi nita sinunu manö, me labagi khöda polebe da'ö, ta'öli polebe labagi. Mötana khöu, Ibu. Lö nasa. Hana wa lö nasa bagi? No so dabusa, so. Ba no falukha ira guli ho. No. Ba wa lö tana nasa. So ginötö nasa mahemolu. Tapi iŵa'ö Lowalangi khö Yosua, "Sekarang seberangi." Tapi kalau sekarang ia da'a, eluahania beli kata, saya, ayo ke ini. Melangkah dengan iman. Börö taigö. Ba lö pernah idada Lowalangi. Kecuali niha no berjuang, tapi masih gagal, pasti idada Lowalangi rezeki. Melangkah. Tahete tebaliu. Terkesan saya kedua mendo kunjungan ke Ibu Nafika. Ya, so iya, pada saksi hidup, nah. Ibu, mama talu ina Gaufi. Nah, mama talu ya mama saku. Ina Messi mama saku ya, mama talu. Terkesan ndra'o wamaigi. Kunjungan ndra'o ke Ibu Nafika, oh, leke-leke ia. Hadia halö-halöŵönia? Oh, fata-fata silimu. Hadia, ai, buahnya silimu mawoyo-woyo. Si limo sanau-nau safusi. Betulnya. Ai, susah. Tapi so oyo-oyo bowo-bowonia, oyo-oyo di daun. Jadi na ututi woyo-woyo, lain Bapak Ibu sede soyo-oyo. Woyo-woyo, soyo-oyo. Na safusi-fusi, da'ö zi limo. Bisa, eh? Fao oro pernah Bapak main Afika. Pada uleke-leke ia di Bajarena. Umane luar biasa. Apa ya ibu di waktu? Hera oya. Si hera dödö mo'ana lebih tanö khömi jemaah kalau tanö. Iya kan? Padahal mau fegi-fegi danönia kan biasa manö, wah, wah, ndra ibu nafi. Ih, luar biasa ibu nadi. Mene ia ibu. Ata'u di zinanö ba dangania. Tenga gö börö wa ata'u zinanö ba dangania. Oh, lö nihania. Hewa ata'u zinanö ba dangania. Wa na pernah itu belum mana? Mene bebeda kunjungan. Umane, so sa, mane. So khömi lahir. Hana lebih tanö khömi lahir. Lö. Ah, ya'o manö so khögu lahir. Ini hanya talifusö, angkat. Buat sesuatu yang baru. Na tafalua jadi tola tafalua. Börö na lö tafalua itu sama Bapak Ibu. Mate. Sama sarah me, mene khögu. Amagu matuagu sa'ae atö fa'amate nibaloma. Mana itu kan? Fefu, so khönia wökhö. Jantung, darah tinggi. Ah, komplit. Ini berarti komplit saya. Fefu wökhö so khönia. Mane khönia, "He ibu, ha sambua dalu-dalu ba wökhö sinandra. Semangat zofökhö, taya wökhönia." Imane khögu, "He ibu, masemangati mene ina amagu matuagu andre, na abölö ya, afafu masa tö auri, berfagawe ina mana, pada auri berfagawe ina." Maksudnya. Kan senang niha na auri manö fagawe, keluarganya kan. Waduh, kan. Cai mana ngaji, mana saya. Ya, itu satu-satu, anu, ya. Selalu keluar. Anti kematiannya, ai. Kamu gak mau ya, kebaya, siwa, Pak. Oh, saya mana yang mau keluar? Aduh, mana gini, pas mana semangat ya. Mane khögu ibu, oh, imane he semangat. Ibu, hanya so khö manö, na no i'aga khö manö, lö hanya mau masih berubah. Ayo, Ma. Agölö ekonomida. Na no manö taono göi ita, tabalo-balo manö BLT. Sasangla. Oh, na lö tema jia ngocu. Masih jual ngocu. Tawa na ina no faduka. Tinggal kifaya gelo dong, na. Oh, ya manö khö famareta. Lawa manö sama khö. Ina iba. Si to'ölönya mina bale sumasita de, tatema gila. Tatema gila. Na tanö-tanö manö da'ö. Ufaigi tödö guna toari. Mangandrö-ngandrö ita khö Zo'aya, tapi mohalö-halöŵö göi ita. Sare harus berubah. Böi ata'u ta'ete buluda. So beda talö ke beda talö, ya Allah, no pernah nega kalau basino. Ami di rumah kami tahu. Lalu ada wa kemana setengah na tege. Oh ya, belum tahu. Mana tasu Lowalangi ya. Fafake dua mau orang Lowalangi ya, belum pernah ada itu tahu. Tada kalau tahu lah itu. Bisa ada yang mana ke ku. Ada pakai itu rumah itu. Oh, rumah ini udah, belum ada rumah. Akan lampan ini belum rumah itu. Lowalangi belum kali bisa. Wala. Meneri pandio. Ba me sara bukalalu ba pamaiki fangokafu dalu ena'ö majadi niŵa'ö. Ya, wa mana binado. Puji Tuhan. Monönö madogea ba gulina. Ba no ada bukalalu meni. Lö hana tenga da mana politik sama sara be bukalalu. Börö ifemege, ini kapa manö gi gulana. Kalau kemana dada yo, ba kemana kami dengan no jari. Ini mana aku malu saka. Kita main datang. Melangkahlah, ya. Tak berhenti itu. Si dua, kuatkan dan teguhkan hati. Telu kali iulangi, Bapak. Ayat 6, 7, 9. Kuatkan dan teguhkan hatimu. Nah, balik lagi, imane, abe'e Hewisa da'ö waiku, hawa'e zi no so. Si no so andrö berarti manö. Jadi manö godani. Börö na lö pernah tacoba, lö ta'ila mane hezo numalö bögögöda dania. Wa'andrö saohagölö, ba masa-masa corona andre, darua zi no böli ora. Ta'andrö saohagölö. Ora corona. Tenga bantuan corona. Tenga, ora corona. Jadi, ba zaman corona, la'öli ora. Fanörö tödö. Tatu so dania börö, me no kunjungan, motivasi. Ih, bakal so ora. Böi börö me tamane alö wangalui, taya börö da sai ni'era-era lalo. Böi, lanjut terus. Angandrö-ngandrö, he So'aya, bokai lala So'aya. Somasi mangowalu, lanjut. Umane khöda Poli, coba Poli. Ibu dania, lanjut, Bu. Fatua lö bawi, lanjut walöŵa. Tapi bagi loyo, Bapak Ketua. Lanjut. Aduh. Tenga gi börö wa lö tabe'e bawi, kan? Ya, lanjut. Balo-balo, dan dia tuh hari bawi zui. Loho mama. Maaf, walau udah di Yesus. Nah, lalu tahu mana pasar. Sebelum penting Bapak mau malu, tenga bawi ini betul. He mate bawi 20 lae. He gilö mate bawi 10. Mangawuli khö zangowalu, omasi pertahankan rumah tangganya. Be kesaksian. Memang ngowalu ndra'o Bapak Elsa, lö si mate bawi. Kasihan kan. Lö mu'ama nagole bawi, ni'ama nagole kerbau. Bukti, fele zara fakhe mahemolu, mahemolu. Ulang tahun mahemolu. Fele zara fakhe masih awet rumah tangga. So gini lana, 20 nga'eu mate bawi me lowalö. Fabaya fanukhö-nukhö ne da'ö nasa. Ega maha dua fakhe, dua teju balu. Ira ina talifusö. Lanjut, kuatkan dan teguhkan hatimu. Baik, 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 jadi kamu malu. Lö tatu hawara awai corona rai binania. Hadia zi no tobali rencana dan ini ba ndröfi 2020. Böi, aheta fena hörö. Lanjut terus. Berpegang teguh pada janji Tuhan. Tabohe gamabu'ula Lowalangi. He So'aya, lö aoha dödögu ndra'ugö. Lö aoha dödögu ndra'ugö So'aya. Ya'ugö ba. Asese utötöna mangandrö mane. Yehowa gubalogu, lö aoha dödögu. Na ibertaga abu dödögu, umane, Yehowa gubalogu, lö aoha dödögu. Apa ida na lö niha wa'aone, Yehowa gubalogu, lö aoha dödögu. Ibu-ibu, ege-ege manö ba bergowi. A'aoni. Yehowa gubalogu, lö aoha dödögu. Ufangowalu nomogu, lö aoha dödögu. Teguhkan hati. Memang sa dania so zamangi-mangi tödöda. Mafaeo. Hezo manö khögu. Ifatulö khögu Bapak Manelo me bertanya nanya. Ibu, aduh, aduh, bena jam. Mane jalan saja. Ibu harus sana apa? Oro ayo dan apa? Lanjut saja. Iya. Oi, mangi, mangi. Hezo ba tola dania. Hezo ba tola dania. Na tawawa da'e, hulö seakan-akan ha börö wa'abölöda na tola tercapai. Tapi u'ombakha'ö khöda, tenga börö wa'abölöda wa tola tercapai. Na tabe fönada da'ö, ha irugi wa'abölöda na tercapai. Na tabe fönada So'aya, töra moroi ba wa'abölöda, ifalua sabölö dödö Lowalangi. Böi tamane, ai, Abu Heru ya, Ibu, e. Tebe usösö ya, sa. Böi. Ta'aro dödöda. Andrö ta'aro samösa dödöda, tapi ta'aro dödö nawöda. Tamane, "Yo, wis aro dödö, yo, si aro dödö." Böi. Tamane, "U'aro dödö, sesuai hati." Si tölu. Ayat 7 irugi 8. Jadikan firman yang menjadi penuntun. Da ta'oguna'ö daroma li si tobali sanutua. Bahkan iŵa'ö we, hana wa tabe ba dödöda daroma li andrö. Ena'ö bertindak hati-hati, ena'ö böi maca-maca ita. Lö taholö ita ba gabölö ba gabera. Ato niha ba ginötö andre, iholö ia ba gabera gabölö. Ya. Lö omasi itörö lala somasi Zo'aya. Iholö ia ba gabera ba gabölö. Börö, oi, ma'ifu göi bunga-bunga ba zi taba-taba. Tapi iŵa'ö daroma li Lowalangi khö Yosua, öbe'e daroma li, amirenusi daroma li. Ena'ö böi öhole-hole gahe ba gabera ba gabölö. Si no aboto ba renusi sökhi se, falua. Efraim mane, perkatakan kitab Taurat itu siang dan malam. Tutui daroma li. da'ö nitutuida si falele-lelesa. Hadia nitötöi da'e ero ma'ökhö sofu. Na falukha ita gabula dödöda, falukha ita noro, hadia nitötöi da'e? Awai khönia ya'e sa'ae. Mate sa'ae ita andrö. Tenga bawi zi mate. Mate ita göi. Ha, mate mami ita na mate mami lö. Masih 10 komerio nasa. Perkatakan. Na sedang falukha ita mate tötöda. Yehowa, kula berdoa deh. Ya. Kaco-kaco rumah tangga. Hadia ni'andröda khö Zo'aya? Ö'ila öhaogö zi no tekiko So'aya. Ö'ila öhaogö zi no tekiko So'aya. Si no ifaböbö Lowalangi, tebai ifabali niha möida. Oh, ya. Ya. Ira ama talifusö, ena'ö taromali da'ö zotuturu lala khöda. Aefa da'e iŵa'ö, renungkan firman itu siang dan malam. Oi, angera-ngeraigö corona. So niha ba ginötö andre, sebab corona manö. Bokai TV ifaigi corona. Oh, beda dia ifaigi corona. Oh, kamu ribu saya corona. Mulai fudo na saya, baru ifaigi afelido. Wahai lo mana ya? Baru sama tuan ke mana? Otak fana lawangan. Berarti memang nitehegö Zo'aya corona. Iya. Fefu gereja me sagörö ulidanö mangandrö ena'ö tebato corona. Lö, ido'ö manö-manö. Eluahania no nitehegö Zo'aya. Ni'andröda heda, efa'ö ndra'aga So'aya. Oi, ta'angera-ngeraigö coronania. Oi, si mane niha da'a, so tewa bantuan, lain nama paling bakha ba WA. Khö bantuan, bantuan ada, bantuan corona, iya, mufaohö Lowalangi corona, aduh. Ya, bener, nih, Pak, anu, so, Pak. Yang pene mabur, Pak, tua-tua. Lu, mangandrö-ngandrö sai corona. Ya, be, kemarin, no, so, sa corona. Ada bilang, ya, bantuan corona. Masa so bantuan corona? So, sa corona. Ya. Berarti corona zi fatabe-tabe. Andrö itu bukan apa ini sebenarnya masih ini apa itu? Salam corona. Nah, ini talifusö, böi da'ö nibayang-bayang khöda. Böi tabayang-bayang khö wa'atosasa. Nah, atau misalnya, kefe dania no ide tu, ide tu. Böi bayang-bayang khö wa lö, bayang-bayang khö wa'aso. Satu tabayang-bayang khö wa lö. No pernah ndra'aga, mangawuli ndra'aga moroi ba Galasa. Hatö 50.000 me marugi pom bensin ba Miga. 50.000. Lari sekefe berapa? Börö ba ginötö da'ö, lö si pendeta ge, masih vikar. Lö isi gajian ndra'odo, börö tolu bawa sudah ni awena labe gaji ma ba CPNS. Ama rongo khögu göi lari sohalö. Hatö 50.000 marugi Miga andrö. Iyo. Ma'isi bensin 16.000, oh, kan tetep maflaufa ya. Ira ama ina talifusö. Lö tabini'ö sa, so ba dödö tamane. So, ya, so kana ba Galasa juga kami mau. Ai tö, ode PA mi cipongi di balik. Ai, tai ba dödö baru mal ba kami. So, ai, habis saya. Ya. Tapi luar biasa, so, ai. Mane, na wa'u wangira-ngira, ba afökha. Ya Allah, na abölö mangira-ngira dulu. Afökha dah, afökha. Memang tenga darah tinggi. Tapi tiba monoro, na abölö dia ragu, khöla khöla. Eno akhirnya, wah, mana lo bagus kan store. RPP nasa berarti, nasa berarti suratan. Tebai niketik berarti nasa perangkat pembelajaran. Fadu bane, fadu bane. Börö mate, Bang. Tapi bözi fulu ba zi bongi, so zanoko omo ba. Zinga lewatu andre, zinga lewatu so nomo-nomo andre nasa böi, nomo ibu nakama. Bözi fulu, suami istri, kakek dan nenek. Kakek-kakek, nenek-nenek ba zi bongi, möi ira mamaigi aga bözi fulu. Nomor itu nama drama tu ya. Böi ba zinga lewatu ini. Oh, so na jawab. Haniha da'ö? Böi tanya manoko omo bekhu gö. Apa orang Bapak Ibu? Bekhu manoko omo loh. Ya Allah, Ibu Fika. Niha ya sa. Haniha da'ö, Pak? Ya aga Ibu. Sudah. Ya, haniha da'ö. Oh, na solo itu, itu loh, ya. Masuk. Haniha da'ö, Pak? Ya, kamu pagi ya. Oh, mulai baiklah saya, oh, suaranya. Berlarang serahkan dengan nomor ini. Bukan. Ih, kakek dan nenek. Subhanallah. No mate kakek dan nenek. Hana kakek, hana papa. Apa selalu kaki. Apa aku dari ini mau kira-kira sini, kaki berapa saya? Hana fa? Lö. Wamaigi ya'ami ba wa'amate wadu andre. Sabun. Apa maigi aku? Usul ni pun ada di waya. Biasanya namanya saya katome talu bongi. Pasti so gabungan dunia, betul gak? Nggak mungkin. Na so razaki, ini ba tatu de, oh, udah ada ya, gimana talu bongi? Lö, lö mungkin talu bongi. Biasanya ada siang-siang, ma sore-sore, apa? Ada kabula, facerita lah. Ada kan baji tele, baji bongi. Aneh kena eta. Hade, so ni'angandrö khö. Lö. Imane khö, tenga hadia ia. Apa wolo hena awe khö. Oi, fa'anö bakha ba amplop saope. Talu bongi. Ba zi talu bongi, terongo li kakeda nene. Ba we'amöi mame, ha razaki nina Dafika. Awai dai no mofanö. No mofanö darö kakek nene. No mate kakek daerah. Ita amai talifusö. Woi, ta'angira-ngira ge balö da ta'angira-ngira. Saya. Ba mukhölö dani, maka ya. Solo tere dibayar, mona, kalau di fanau röna. Habisa? Mukhölö dani sara wong di tengah, famö ya wadro. Ate ya we, turu. Fada mai molo teman, "Ya, na kafutu kaegu. Ya, na kafutu kaegu. Mi hana keda bulu." Kau beri wa, ni aku ni dala tu kaegu. No, abang no. Cuma sa aku ngene molo. Bayangkan, wi, so Zo'aya. Bayang-bayang khö Yesu. Jangan ndra'o da moguna khögu hadia-dia. Tenga ba gefe na, so butuh ndra'o sesuatu pertolongan tuh. Bayang-bayang khö Zo'aya. Pasti ibe'e jalan keluar. Ibe'e jalan keluar. Gofu hadia ia. Awö, osara bolong dege mangati. Anu-anu saja. Pasti kalau baik kamu terus. Pertanyaannya, aro dödöda? Na aro dödöda, falukha ita danö nifabu'unia. Na lö aro dödöda,